ramé nak layar no. Layar mi. Ini, yuk. Wah, ada layar di mana? Ini kita layar apa? Ini. Wah, cok. Kon jaki saja ini ada nyangin. Oh, itu, Mi. Lanjut. Mobil dong. Jauh saya nanti. Udah, udah, udah. Iya, Mi. Mobil. Iya, bahasa sih, belum layar no. Boleh, layar. Mana mau, mana lagi? Ini sebelah ini ngomongnya. Di sing nyak yo barang kumoran nih. Mana ini stok ke sini? Wah, cek teman. Ini, ayo, sih. Ini teman nih, Pak, ada juga. Nah, itu di dia, dia melayang. Nah, itu dia ke kumor. Namun, TikTok sih. Ah, jangan bawa sebelah layang. Yang lari. Sing langsung, no. Menia, Bi. Ah, besi layang, ah. Gue layang panggul, Bin. Layang panggul apa tuh? Jangan ya, panggul apa orang ini? Ini kan, pasti nggak tahu itu. Wéh, nggak tuh layang rudal ada tuh. Nah, ayo, mau nih. Jangan tuh setengah layang, no. Besi, no. Gua besi lah. Nah, rumah ada layang gedé tuh, besi. Buka, Bo. Ayo, Mi. Lihat aja. Itu. Oh, ding pajak nggak TikTok kali ini sih, Mi. Nah, tadi udah melayang, ya, deh, no. Doain TikTok, nih. Coba itu aku. Ini asal cek ayam di sini. Kayaknya goyang lo mau tuh, iso ya goyang lo. Lo mau kaku jual tuh. Wah, ini aja, lu ngajak di piano sih, TikTok. Aku pasang. Ini TikTok no. Macam kaku juga. Aja no. Nih, balik nih. Balik, balik sih. Kaku jua, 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 jua. Ah, bung, kumono, kumono, jangan elak hati kan.